aphan sitame neli Arun Ingti Kathar. Pini neli karjapon ke Niyang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi alongsi neli arjapon. Pini bangso karjapon nangkok ke alangli Ruplin Rongpipi, alangli ilitum apirthe pen che-o pon tanglo, lasi alangli hemsi nelitum nanghumrilo Karbi Anglong News pen, lasi lapu neli nung henlo, Ruplin Rongpipi ahemlo, alangli ke inut YouTuber kachethangnei abangpi lo, lasi alangli ilitum apirthe ilitum along pen nangche-odun tanglo pu abirta nelitum alongsi, nelitum dak pini Niyang Karbi Anglong dak Dongkamukam arongsopi an nelitum nanghumrisi dak halapu adim kepale aphansi neli ahin pen bor-i ponpo. Hini kethom lasonsi dopo. Lapen ke alangli pei pen neli pei atum ke aphrang ke hako ko ke jurapet lasonlo. Lasonlo je. Amatsi ke kecheng ako ke tumi ako ke mathasi un-e hedi. Lapuson ke mane alangli ko-anlo ne ilitum Karbi Anglong arat aphan. Ilitum kadokave aphan ko-anlo ne nangparong kaike tangnek kaningje. Alangli arje lason pini ketheklong ke ilitum kadokave ta manghuprong alam lapen te ning soluk lason jo. Ning dukpik an. Alangli chingki mepik. Alangli kachingki kachethan ili aphan sitame ba kadokave aphan sitame hedi. Mane ningje phun asopi mati. Lalo neli kaningje ke thangta avelo. Neli kaningje abang ke ilitum kadokave sitame alangli keklem kedamtang an ason an sitame ilitum ephrang sitame ning chibi ponnang. Alangli ilitum Karbi arat aphan ko-anlo ne nongmi nangkevanpi dei. Alangli doctorate sitame chepalonglo. Alangli kecharli kethek kere ko-anlo ne. Ilitum Karbi arat aphan kanghok thepik anlo pini. Si nelitum kadokave sitame ning duk chepaklang pensi alangliphan kepadusi nangkachepadidun aphan dak an nangpaledunlo. La angbong abangke Jorhat Medical Homeopathic pen he. Haro pensi kepass. Amat ladak pen ok November, 2 years back alam le. November achiklo malom si la, mane hadak doctor kepass tang, kepass lo, hadak pen Jorhat Medical Homeopathic College pensi. Det pen lang join lo, Morigaon join, first joining lo. First joining lo 6 months ne, 7 months ne dolo dak. Ladak pen alang la Krokengdang ako nang transfer vangthulo. Vangthulo ladak pen 6, 7 ma 8 months baki, 8 months ne, la-an bak si dun nanglang bon. Tangte lalo, puthot dak penang an arat atum kemang do alangli koson pensi menmen amat bangso pirthe pensi petang duklo, dak social media along sitame kepaklang pon do la current shock do laso ahormu abang penang an ke current shock abang ke kali he. Kali dei. Mane la inverter, mane ke join ni amatsi la ke join damji. Ke join damji amatsi ala alang ari he. Pu ihin bai mobile lo dolo. Klan lo kangting si. Mala kangting ahut mobile klan mala inverter plug theklong si hum ahut ma ari along lagi lok lo. Amatsi pu pen ne mane jo. Dam. Lapuson a-talented atum si ilitum aphan nang-o kangbup ke ilitum kanahok thekpiklo. Lasi neli lamthe ta ningje thekvelo, ningduk chepaklanglo, lasi alangli nahok le do, Doctor Karitang Ruplin Dairy, nang nahok le do non, ning arong le do non, kaike tame nangli along ta hirjume dopo, nelitum aphan tame hirjume nangpik non, lasi lapu-an than si neli lamthe repik chek.